«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Родственник. Туған. Родственник Салавата Юлаева. Салауат Юлаевтың туғаны. Родственник Салавата Юлаева. Салауат Юлаевтың туғаны. Бывший мэр Уфы заявил, что он родственник Салавата Юлаева. Өфөнөң элекке башлығы үҙенең Салауат Юлаев туған икәнен хәбәр итте. Бывший мэр Уфы заявил, что он родственник Салавата Юлаева. Өфөнөң элекке башлығы үҙенең Салауат Юлаев туған икәнен хәбәр итте. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».